DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na ga-detoxify, na muling magpaniwang kay lutong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na pinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo apti ka. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC. May TC, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang programa nga ini may ara mga sensitibo nga isena nga hindi nagakabagay sa mga bata. Kasubong sang pagpang-abuso, pagpatay, sexual, kag droga. Estrikto nga paggiya kag pagpahangop ang kinahanglan. Sa tagsa kapagpitik sang taknaan, may nagakatabo nga krimen sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Pagpatay, pagpanglugos, pagpangawa. Ini nga drama, gintuyong ipabati sa inyo. Hindi lang agud makalingaw, kundi maghatag sang pagturunan kag magpanumdum ngang paghimo sang krimen gina pagkamalaw. Updidinyo kami kag atong tukibo ang tagsa ka misteryo nga nagalikop sa tagsa ka mga krimen nga amon hatagan kabuhi diri sa aton makahalawat-hawat nga drama sa kahanginan nga ginatig-uluhan. Rehas. Bugal nga ginadulot sa inyo sa K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampyon nga istasyon. Mayong hapon mga pinalangga namon nga mga tagpalamati, padayunon naton subong sa pagsipad-sipad ang kasumpon sang aton drama sa kahanginan, medyo gid makuhaan sang leksyon nga ginatig-uluhan. Rehas sa kasaysayan. Din Sinday. Anak, Sheila, may pamangkot ako sa imo, ha? Yes, Mommy. Kung ka mo lang diri sa balay, o kung sa salakyan kung magpa-eskwelahan ka mo, nagaano si yaya mo kag si daddy? Kuan, Mommy. Inang... Nak, sugiri ako. Nagaano sila? Huh? Kay natingala bala si Mami nga sa Francis si yaya mo permi nagapungko. Pero basi pala. Basi ano? Ha, Sheila? Basi ano? Basi pala mga ka, Mami, ha? Maakig ako? Ha, Sheila?
May sala bala sila nga ginhimo, ha, anak? Sugiri si mami. Sugiri ako. Che! Ari na dingi mo snacks kagangi mo vitamins nga may TC. Imya na di. Dali na di, day. Isabel, daligid lang ha. May ginapamangkot pa ako kay Sheila. Ating sige, day. Tulog ko masakit ni Hayay. Pasisukit niya ko bala kay Daddy, how? Binutigla ko kay Mami. Nak, ano atong isugid mo sa akon, ha? Ha? Wala, Mami, Wala. Nak, may inugsugid kagid sa akon. Ato ba lang hambal mo nga basi maakig ako? Nga ano, ha? Ano nakita mo kay Daddy kag kay Yaya mo, ha? Nagaano sila sa auto kun kamo lang? Ha, anak? Ha? Wala, Mami, kakanta kami, Yayay. Soon. Ay, Mami, nagutom na ko, Mait na ko sang snacks ko, Ay, Yayay! Di na akong snacks! Dali, Ari, di, Gutom na ko. Ay, dumay indi gid ako amo nga nabatsyagan sa mga hulag nila Isabela nga Yaya na Sheila. Kag ni Boots nga bana ko. May arak gid. May arak gid. Tawagan ko siya. Umandam ka lang. Umandam ka lang sa akon, Butch. Mahibalan ko lang may ginahimo ka nga kamalamalahan. Mahinulsol kagid sa himuon ko. Mahinulsol kagid nga animal ka. Si Flor? Nagpanawag siya? Saptan ko. Hello? Flor? Ano? Patawag ka man? Butch, sa din ka? Ano ka? Gagawin naman tayo mo ako din ko nakatuwaw. Anong problema mo? Pamati, ha? Mabalaan ko lang nga ginakonsumo naman ang pag-utang nga Yaya sa bata mo. Umandam ka lang sa akon. Nakapati ka? Oy, Flor! Umandam ka lang! Oy! Hindi ka ni pagbuisit ang adlaw ko, ha? May bulang pa kumala karon sa gabi. Maperdi ka ni ko? Ikaw gandang mamukmukan sini. Bantay ka karon. Kag ini man ang tandai, ha? Basi nalipat ka? Nga ako lang ang nagtindog nga iloy sa bata mo nga ginuwigit lang sang isa sa mga babae mo? Be, ano aw? Ha? Ay, kung hindi ka happy, ha? Kung hindi ka happy sa puputa, kag kung bugat ang buot mga magbatol sa bata, kuhalin ka sa balay. Kaya mangita ko bagong asawa. Gali. Mayo kay balanta. Baliwala man lang gali ako sa imo. Ginpangasawa mo lang ako para magyaya sa bata mo. Siling ko na gani, kung wala ka na gana, halin ka da. Simple lang. Gaanta ka partida mo. Pabalunan ta ka sa kwarta. Basta hindi lang pagbuisitang pangabuhay ko. Hoy, Flor, palihog lang, ha? Palihog lang. Istorya ta kung magpuli ko, buwas. Kay basi, buwas pa ko mapuli. Kabalo ka naman, hasta ni mag-aga ang bulang, Relax na, balam. Bay na, Buisit klase, babae ka. Babay na!
Hala ka, Isugid-tagid ka kay Daddy Butch, ha? Ginhambalan ka na gid nga hindi ka manugid kay mami mo, san kung ano nga nakita mo? Pero kay nagapanilag lang ko, manugid ka na gid. Alam mo, sugid-tagid kaya. Ay, haluoy kuya kay mami ko. Luoy, hindi mo man na mami nga tuod. Ano? Oo. Bad ka, ha? Liar ka, Kidya. Liar? Sugit ka kay mami, kay daddy. Sugit to. Liar Sugit to, sugit to. Kaya basta ikaw pa yung akiga ni Daddy Butch. Tanawin tayo kung sino mas palangga sa ato nga duwa. Na. Hindi na yan tuod nga. Hindi ko mami si mami, kuya. Bala ka da. Bad ka. Ikaw bad. Nugay ka da. Sugid-tagid ka, daddy mo. Sugid-tagid ka. Bantay ka. Hindi na yan tuod nga. Hindi ko mami si mami ka. Bad Sino ka. sila? Bad ka. Bad. Hoy. Hoy, saan ka makato? Sila. Moy, tawagan ko pala si daddy mo. Sugid-tagid ka. Ala, sugid-tagid ka. Malditang bata, oh. Wala ginadlok. Hala. Basi bala ka naman kuton sa ni. Mangkuton niya si mami. Akong tuod ang ginahambal ko nga. Nga hindi atuod nga mami si Dayflor. Tapos gid ko ni karon. Tapos gid ko. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio! Ako si Norberto, isa ka atlet. Dako gid na bulig sang D3 Bio. Tungod ginapapagod niya akong maskulo sa adlaw-adlaw kong aktibidades parehos ang pag-ehersisyo. D3 Bio! Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mabakal sa mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million auric unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Pasami ka bala nagaugdas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabagdanan sa matasig nga pagtigulang kalaman ang kabiyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundot Ausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako ubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ko si Ricky, isa ko ka-guard. Sige kog pulang. Duti kog buntag gabi mo. Nanglan sa akon nga ubra. Alito gid ko sa 24 oras. Gatik gid ko. Vitamin C. Ang Mighty C. Labis gid pagpabaskog sa lawas. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Layan ko mangi. Kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang Mighty C. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa Mighty C. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. K5 News FM. Demikmek, dahil dari ka lang anay, ha? Mangita lang si tatay sang sarang naton Macau dito sa suba. Tatay, maupod lang ko mo sa suba. Maupod ka? Ay sus, basi ko nayawan ka lang karon kalakat. May bungyo pa bala kita ng taklaron, tapos madulog naman ta. Kung kapuyon ko, tay, maapalang ko mo, hindi gani, masalik ko sa liog mo. Sige na pala, tay. Sige. Maga mo na, may pamabalo na lata sa puspuro kagasin. Agad kung may makita tato karon nga bisan na lang nga pwede natin makaon sa suba. Lutuon na lang dayon. Oo, tay, kigutom-gutom na daan akong mga
Mga bito. Bapariyo kita, tatay mo man. Bitok ni tatay, gari na gumban na. At sige anak, sige. Huwag isakon. Dali na, madulog ta. Ay, dali lang gitay. Kidaloon ko akon mo nga kangingin ba kanina ning sa banwa. Dasan, ligo-ligoan ko sa... Ate, sige, kuhaan na dito. Dasiga ha, biyaan ta karon. Ang totoy, hinahinto mo ko. Balaan mo yung ginahinto talang ka ha. Sige na. Oo, tay Kay kabalo ko, tay nga palangga mong git kuya. Kag palangga taman ka tay. Katama git tay. Bao, salamat gid anak. Madamo gid nga salamat. Malas, kinang manok na pre ba? Gani man. Pisaral, malamanog na hawag na kito ya. Naluman imo yung nga nakapitik pa ang kontra, nakabawi pa. Bullshit gid! Si Flor ginagdala siyang bullshit kubong. Siya gid! Makatilaw siya ron pro. Makatilaw siya sa akon. Makatilaw siya mag-abot ko sa balay. Ay, sa kami kinikaroon ang inumol ko pro. Bullshit gid nga babae. Bullshit gid! Ay, kinagaway, gili ka mo yan sa wahon mo, pre. Ay, malas kita ya, pre. Basta ganit, pre, kumanahor kita, dapat good vibes lang. Di ba? Oo, tsak na. Sa rason bala, pre. Mahambal ka kung nag-away ka mo, kaya hindi na lang magpusta sa manok mo. Waiwaay na ya. Sa din ang gaga nga, Flor. Sa din siya. Nga ahaw, nagkakatulog siguro kayo. Galain tong pamatsyag eh. Palain-lain matsyag ha. Hari mo eh. Kalma lang ga. Kastiguha ga. Kagpalayas ang asawa mo para ako nang mabulo sa trono ya. Para ako naman ang ama di. Ato na. Pinakastigo na niya si Diver. Kastigo, tutong ka. Kastigo para matutla. Sige. Sige.
Nik. Nak. Tay? Dari ka lang sigan suba, ha? Hindi ka gipagpakanto na sa tuka kay kanalom bala. Oo, tay. Dari ka lang kay si tatay manikop sang ulang dito, ho. Nak. Hindi ka magubog sa madalom, ha? Basta malumos ka. Oo, tay, hadlo ka, tay, kun malumos ko, ha? Oh, Diyos ko, nga bata ni Oo. Natural, eh. Basta, ha? Dito lang ako sa unan. Halong, ha? Maubog lang ako sa tubig. Oo, tay, along ka man, tay, Pag ikaw man, halong. Palangga, ka, tay! Tay! Bungol si tatay, wala na sa kabati. Mampang na lang ko ti sakon mo ni ka. Inday mo ni ka, ha? Mampang to ti, ha? Ligo-ligo ta, ha? Ako ka na imo nanay. Dison, ligoan ta ka. Dayo baon ko bayo mo, ha? Labanin ni nanay o kay bao-bao. Hindi ka magibe, ha? Buot ka lang, ha? Hindi ka magibe, kay namin na akong gapaligo ka. Hala! Nabuyan kong bayo sa komunika, kag naanod. Dali lang, kuhaon ko. Hala, ginanod ka sa tubig pa na yung bayo sa komunika. Kuhaon ko. Salamat. Salamat, Ginoo ko. Kadamog isang nakuha ko ng mga banhag kag ulang. Mga pila-palikan daw kag maubos na mo ni Inday. Uy, ano ka? Di si Inday? Uy, na da siya sa ginbilina ko siyaw? Day! Day, Mikmik! Day din ka? Mikmek? Di siya man? Wala na si Mikmek ako? Mikmek! DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. So una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa bulig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akong nga panit. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Mabakas sa mga butika. Sa among lugar, sikat-sikat ko to ya. Ako ang pinaka-astig na boksidor. 3 rounds lang, knockout ang kontra. Hey, Boss Darulando, storya kuris-kuris ka naman. Hindi ka gani maka 1 round sa akon. Inikal. Ikaw ang performance kay Darling. Mag-extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. May maka kag lawawaska nga nagapataas ang enerhiya kag stamina sa lawas para sa mas astig nga performance. Extend DTX 500. Ulang sa pagkaon sang utang kag prutas, hindi ka magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 bastante sang antioxidants, pangontra sa mga halit nga free radicals. Likawan ang baratian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. DTX 500. Pasami ka bala nagaugdas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabagdanan sa madasi nga pagtigula, kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500 D3 Bio with Physio. Ako si Darlene, isa ka full-time law student. Mas sapos kag mas madasig ko mamemorya ang akon mga tulunan tungod sa D3 Bio. Amo ini ang ako nangin sekreto sa law school. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang 2 ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3
D3 Bio. Yung may VCO. Ang VCO. Yung may D3. Mga butika. K5. News FM. Sa diin si Mikmik, may malain ayhan nga natabo sa bata. Mga biyan, sunagin ninyo sa papamati ang mga matahong makasumpon sa atong drama sa kanginan. Gaginatig uluhan. Rehas! Sa kasaysayan, sa diin si Inday. Ginsulat kag sa direksyon sa inyong alagad, Linilia Santiago Miranda. Musical Director, Michael Tabaki Jr. Recording Engineer, Nuli Aparecio. Special Sound Effects, Bipoy Arquisola. Kaginiyang inyo alagad, AJ Liva. Bugal nga ginapabati sa inyo sang K5 News FM, Ilonggo Drama Production Center. Ang kampyon ng istasyon. Sa hindi lang gid madugay, El